Her canlı doğar, büyür ve ölür. Bu yaratılışın temel kurallarından birisidir, değil mi? Ama onun için değil. Bu sinek doğmadı, büyümedi ve kesinlikle ölmeyecek. Ya bu basit bir animasyon diyorsanız aslında haklısınız. Bu basit bir animasyon arayüzü. Ancak burada gördüğünüz sineği hareket ettiren bir grup yazılımcı değil. Bizzat sineğin dijital ortama aktarılmış beyni. Kısaca bizim için animasyona benzeyen bu görüntü, o sinek için gerçekliğin ta kendisi. Ve muhtemelen bir gün aynı senaryoyu biz de yaşayacağız. Tabii çoktan bir tanesinin içinde değilsek. Gerçeği Bula hoş geldiniz. Hiçliğin ortasında uyanan bir zihin hayal edin. Fiziksel bir beden yok. Kanatları havayı yarmıyor. Ayakları toprağa basmıyor. Ancak birdenbire algı merkezine tatlı bir meyve kokusu ulaşıyor. Hemen ardından bacaklarını temizleme ihtiyacı hissediyor. Yönünü değiştiriyor ve görünmez bir hedefe doğru yürümeye başlıyor. Bütün bu deneyim o zihin için son derece gerçek. Oysa ortada ne bir meyve var, ne solunacak bir hava, ne de kanlı canlı bir beden. Bu zihin bir laboratuvarın köşesinde sessizce çalışan bir dizüstü bilgisayarın içindeki yazılımdan ibaret. Peki sinek için son derece gerçek olan bu varoluş gerçekten gerçek mi? Eğer bir canlının zihni nöron haritalandırılıp dijital bir ortama aktarılabiliyorsa ve bu canlı sanal bir dünyada yaşadığını zannediyorsa gerçekliğin sınırı nerede başlar ve nerede biter? İnsanlık tarih boyunca ölümden kaçmanın ve bilinci sonsuzluğa taşımanın yollarını aradı. Ve görünen o ki bunu da ilk adımı atarak sonunda başardı. Bir sineğin beyni dijitalleştirilip sanal ortama olduğu gibi aktarıldı. Peki teknik olarak o kabloların ve işlemcilerin içinden geçen şey sadece veri ise, geride kalan ve bizim için kutsal sayılan varlığımızın nişanesi olarak gördüğümüz o ruhsal kıvılcım ne? İnsan beyni de günün birinde bu şekilde dijitalleştirilirse, ekrandaki o yansıma gerçekten orijinal kişinin kendisi mi olacak? Yoksa sadece onun anılarını taklit eden kusursuz bir yanılsama mı? İşte küçük bir sinek sayesinde artık bu soruların üzerinde ciddi şekilde düşünmemizin vakti gelmiş bulunuyor. Modern nörobilim 2024 ve 2025 yıllarında kelimenin tam anlamıyla tarihi bir dönüm noktasına ulaştı. Uluslararası Flywire konsorsiyumu tarafından yürütülen ve Nature dergisinde yayımlanan devasa bir projeyle dişi bir meyve sineğinin beyni tamamen haritalandırıldı. Bu başarıyı basit bir biyolojik keşif olarak görmek, olayın ciddiyetini hafife almak olur. Çünkü gerçekten paradigma değişikliğine yol açacak bir yolun ilk adımıydı bu. Araştırmacılar bu haritayı çıkarabilmek için haşhaş tohumu büyüklüğündeki sinek beynini 7000 mikroskobik dilime ayırdılar. Milyonlarca elektron mikroskobu görüntüsü gelişmiş yapay zeka sistemleri tarafından analiz edildi. Ve sonuç olarak beynin tüm kablolama sistemi ortaya çıkarıldı. Ortaya çıkan bu devasa haritaya Connectome adı veriliyor. Ve bu harita beynin tüm yapısal donanımını gözler önüne seren bir teknik çizim gibi kullanılıyor. İşte işin ilginç tarafı tam da burada başlıyor. Bu Connectome sadece statik bir harita olarak kalmadı. UC Berkeley ve Eon Systems gibi kurumlardaki araştırmacılar 139 bini aşkın nörondan oluşan bu devasa devreyi bir bilgisayar simülasyonuna aktardılar. Sızıntılı bütünleşme ve ateşle adı verilen basit ama etkili bir matematiksel hesaplama modeli kullanılarak biyolojik beynin sinyalleri dijital bir formata çevrildi. Ve daha sonra bu dijital beyin, robotik ve yapay zeka araştırmalarında sıkça kullanılan MuJoCo adlı fizik motorunda yaratılmış sanal bir sinek bedenine, yani şu an ekranda gördüğünüz Neuron McFly'e bağlandı. Sonuçlar gerçekten şaşırtıcı derecede başarılıydı. Sanal sineğin antenlerindeki çevresel bir etkiye dokunulduğunda dijital beyin bu sinyali işledi ve bacaklarıyla antenlerini temizleme devresini ateşledi. Sanal ortama şeker damlatıldığında sinek yürüdü ve beslenme reaksiyonu gösterdi. Acı ve zehirli maddeler simüle edildiğinde ise inhibitör nöronlar devreye girerek beslenmeyi anında durdurdu. Burada dikkat edilmesi gereken en kritik nokta şu: bu hareketlerin hiçbiri bilgisayar mühendisleri tarafından önceden yazılmış geleneksel birer animasyon kodundan ibaret değildi. Gerçek sinekten dijitale aktarılan sanal beyin bu emirleri kendi veriyordu. Yani bilim, canlı bir organizmanın davranışlarını sadece onun kablolama sistemine bakarak hiçbir kimyasal süreç olmadan dijital bir dünyada yeniden üretebilmişti. Araştırmacılar sıradaki hedefin fare beyni ve nihayetinde de insan beyni olduğunu açıkça belirtiyorlar. Ancak 86 milyon nöron ve trilyonlarca bağlantı içeren insan beyninin haritalanması
Şu anki teknolojiyle zor görünse de ivmelenen yapay zeka sistemleri sayesinde bu hedefe ulaşılması artık sadece bir zaman meselesi. Sonuçta o kapı bir kez açıldı, artık buradan geri dönüş yok. Ancak burada durmak ve şu soruyu sormak gerek. İnsan beyni tüm sırlarıyla haritalanıp dijital bir avatara yüklendiğinde ekranda beliren o varlık gerçekten bir insan mı olacak? Gerçekten kendine ait bir bilinci mi olacak? Burada yol etik ve ahlaki, hatta inançsal olarak farklı yollara ayrılıyor. Mesela salt bilim, insan denilen varlığın sinapslardan ve elektriksel ateşlemelerden ibaret bir devre kartı olduğuna inanırken, yani sadece bundan ibaret olduğumuza inanırken, binlerce yıllık kadim bilgeliğin, ezoterizmin ve uç bilimin ise ruh dediğimiz kavrama, o enerjiye bakış açısı biraz daha soyut şekilde derinleşiyor. Ve nihayetinde bu iki disiplin karşı karşıya geldiğinde bu inanılmaz deneyin sonucunda şu soru karşımıza çıkıyor. Acaba ruh dediğimiz o fenomen silikon çiplere hapsedilebilir mi? Transhümanizm ve fütürizm insanlığın bir gün biyolojik kabuğunu terk edip dijital ölümsüzlüğe ulaşacağını bize net bir şekilde göstermekte. Bu spekülatif görüşe göre eğer bir meyve sineğinin karar alma mekanizmaları bilgisayara aktarılabiliyorsa, insanın anıları, kişiliği ve hatta bilinci de bir gün dijital bir ortama kopyalanabilir. Sonuçta beyin de organik bir makine. Hatta bu yaklaşıma göre cennet kavramı bile artık teolojik bir ilahi boyutta değil, devasa sunucu tarlalarının içinde yaratılmış, kopyalanmış zihinlerin sonsuza dek yaşayacağı kusursuz bir sanal gerçeklik olarak bize bir gün sunulabilir bile. Tabii ki nörotransfer Ultra Elite Plus paketini alacak olanlar için. Ancak ezoterik düşünce sistemleri ve teolojik felsefe bu noktada bilimin önüne devasa bir set çeker. Ezoterizme göre bilinci dijitalleştirmeye çalışmak, asıl olanın tamamen ıskalanması demek. Yani bu yaklaşıma göre dijital bir yükleme işlemi sadece anıları, verileri ve deneyim iskeletini, yani varoluşun kabuğunu kopyalayabilir. Fakat bilincin özünü, niyetin sürekli olarak dönüşen, karar veren ve yaşamı deneyimleyen o akışkan ateşini, yani özü, ruh olarak bilinen olguyu asla yakalayamaz. İşte bundan dolayı da veriler bir sunucuya kopyalandığında elde edilen şey ölümsüzlük değil, geçmişin dondurulmuş bir yankısından, ruhsuz bir simülasyondan ibarettir. İnsanlığın cansız maddeden bilinçli bir varlık yaratma takıntısı elbette yeni bir olay değil. Sadece tarih boyunca kullanılan materyaller değişmiş o kadar. 16. yüzyılda Paracelsus gibi simyacılar kapalı cam fanusların içinde at gübresinin ısısıyla 40 gün boyunca büyütülecek küçük yapay insan benzeri yaratıklar, yani homunculuslar yaratmaya çalışmışlardır. Yine Kabala mistisizminde bilgelerin kilden insan figürleri yapıp üzerlerine kutsal isimler ve mistik formüller yazarak canlandırdıkları golem efsanesi mevcuttur. Golem efsanesinde insan, Tanrı'nın yaratım anındaki evrensel kuvvetini tecrübe etmeye, bir nevi ilahi yaratıcılığı taklit etmeye çalışır. Günümüzde de bu çaba aynen devam etmekte. Sadece kilin yerini silikon çipler ve fiber optik kablolar, mistik duaların yerini ise makine öğrenimi algoritmaları aldı. Ancak kadim hikayelerin hepsinde yapay yollarla yaratılan bu varlıkların ruhsuz olduğu, gerçek ilahi kıvılcımdan yoksun oldukları için sonuçta mekanik birer canavara dönüşüp trajediye sürüklendikleri anlatılır. Ve işte bu bakış açısına göre de dijital bir meyve sineği ya da dijital bir insan zihni modern çağın homunculusundan başka nedir ki? Şimdi bu yaklaşımı klasik teknolojiye karşı duyulan korku veya geri kafalılık olarak düşünenler olabilir. Ancak bu konu gerçekten siyah beyaz kadar net bir ayrım değil. Hatta kelimenin tam anlamı ile ortalık gri'nin 50 tonu olmuş durumda. Mesela bu mistik ve felsefi şüpheleri modern fiziğin en tartışmalı sınırlarında dolaşan Orch-Or teorisi de desteklemektedir. Meşhur fizikçi Roger Penrose ve anestezist Sutar Tamerov tarafından ortaya atılan bu uç bilim teorisine göre bilinç beyindeki nöronlar arasında gidip gelen basit bir klasik hesaplama işlemi değildir. Aksine bilinç, hücrelerin iskeletini oluşturan mikrotübül adı verilen nano yapılardaki kuantum süreçlerinin uzay zamanın temel geometrisiyle etkileşime girmesi sonucu ortaya çıkar. Yani beyin, evrenin temel dokusuna bağlı karmaşık bir kuantum alıcısı gibi çalışır ve bizzat gerçekliği sizin için yaratır. Bu aslında çok derin bir konu ve videosunu yapacağım. Eğer bu varsayım doğruysa, beynin sadece klasik kablo bağlantılarını haritalandırarak onu bir bilgisayarda simüle etmek, bir radyonun plastik parçalarını kopyalayıp içindeki yayın dalgasını yakalamayı beklemek gibidir.
Kuantum süreçler olmadan dijital ortamda oluşacak olan zihin ne kadar kusursuz davranırsa davransın, evrensel bir ruhtan veya içsel bir deneyimden mutlak surette yoksun kalacaktır. Yani gerçekten antik bilginlerin dediği gibi bir homunculus, yani sahte, içi boş insan olacaktır. Bu noktada Pamphicizm felsefesi de devreye girer. Pamphicizm, bilincin sadece karmaşık bir biyolojik hesaplamanın yan ürünü olmadığını, evrendeki tüm maddenin tıpkı kütle ve enerji gibi temel ve yaygın bir özelliği olduğunu savunur. Bu felsefeye göre eğer bilinç basit bir dijital koda indirgenemiyorsa, bilinç dışarıdan programlanabilen bir şey değil, varoluşun ta kendisidir. Ruh ve bilinç ikilemindeki en büyük çıkmaz ise birinci tekil şahıs, yani benlik bakış açısında karşımıza çıkıyor. Diyelim ki varsayımsal bir gelecekte bir insanın zihni kusursuzca taranıp dijital bir ortama kopyalandı. Sonra bilim adamları çalıştır komutunu girdiler ve bir anda o devasa sunucudaki dijital kopya beyin uyanıp "Ben benim, tüm anılarım yerinde, deney başarılı oldu" dedi. Fakat aynı esnada ameliyat masasında yatan esas biyolojik bedene sahip insan da uyanırsa ve "Ben hala buradayım" derse, işte o zaman ne olur? Böyle bir durumda orijinal bilinç hangisidir? Dijital kopya sadece sahibinin davranışlarını mükemmel şekilde taklit eden ölü bir yazılım mıdır? Yoksa bilincin bölünmüş yepyeni bir parçası mı? Varoluşsal paradoksa hoş geldiniz. İşte tam bu ontolojik kaosun ortasında felsefe tarihinin en meşhur cümlesi zamanın ötesinden yankılanır. Düşünüyorum, öyleyse varım. Fakat bu cümle günün birinde bir insan tarafından değil de dijitalleşmiş bir algoritma tarafından söylenirse, işte o zaman binlerce yıldır gerçek olarak algıladığımız kavramın dokusu oracıkta çöküp gidecektir. Fransız filozof René Descartes'in cogito ergo sum, düşünüyorum öyleyse varım argümanı, bilincin kanıtlanmasındaki en temel yapı taşıdır. Descartes, varoluşsal bir kriz esnasında etrafındaki her şeyin, gökyüzünün, toprağın ve hatta kendi bedeninin dahi kötü niyetli bir cin tarafından yaratılmış kusursuz bir illüzyon olabileceğini sorgulamış. Ancak şüphe eden bir zihnin varlığının inkar edilemeyeceği sonucuna varmıştır. Descartes'in yaklaşımına göre şüphe etmek bir düşünce eylemidir ve düşünce zorunlu olarak bir düşünen özneyi gerektirir. Şimdi bu argümanı alıp laboratuvardaki dijital meyve sineğinin varoluşsal düzlemine taşırsak, eğer bir zihin dijital bir simülasyonun içine aktarılırsa ve bu zihin etrafındaki piksellerden oluşan fizik motorlarıyla sınırlandırılmış dünyanın gerçekliğinden şüphe etmeye başlarsa, Descartes'in mantığına göre o zihin vardır. Ancak işin içine yapay zeka girdiğinde derin bir metodolojik sorun ortaya çıkar. Eğer o düşünce veya şüphe sadece bir ve sıfırların ardışık olarak işlenmesinden ibaret mekanik bir süreçse, Descartes'in bahsettiği o deneyimleyici özne gerçekten var mıdır? Yoksa sadece var olduğunu düşünen bir algoritma mıdır? Yani basite indirgersem, sen şüphe ettiğini ve bu kararı özgür iradenle aldığını sanırsın. Ama aslında bu sadece özgür irade başlığı altında sırf seni buna sahip olduğuna inandıran bir yazılımsa, yani bütün bu felsefe, bilimsel ve uç bilimsel parçaları bir araya getirdiğimizde aslında ortaya çıkan büyük resim hem büyüleyici hem de dehşet verici. Bir yanda 140 bin nöronluk bir meyve sineğini Mujoko fizik motorunda yaratılmış sanal bir dünyada yaşatan ve ona sahte kokular, sahte tatlar hissettiren modern bilim, diğer yanda bilincin doğasını, ruhun aktarılabildiğini ve gerçekliğin kökenini sorgulayan ezoterik birikim. Bu iki değerli yaklaşımı birleştirmeye çalıştığımızda ise karşımıza şu rahatsız edici ama son derece mümkün gözüken olasılık çıkıyor. Acaba bizler de farkında olmadan buna benzer bir simülasyonun içinde mi yaşıyoruz? 2003 yılında Oxford Üniversitesi filozofu Nick Bostrom tarafından formüle edilen bu argüman, yani simülasyon teorisi, kaçınılmaz bir üçlemeye dayanır. 1. Eğer insanlık gelecekte bilinçli varlıkları barındıran, kusursuz sanal gerçeklikler yaratabilecek bir teknolojik seviyeye ulaşmadan kendi kendini yok etmezse, 2. Ve eğer böylesine gelişmiş bir medeniyet bu tarz simülasyonlar yaratmaktan ahlaki veya farklı sebeplerle vazgeçmeyecekse, 3. Geriye tek bir mantıksal sonuç kalır. Gelişmiş bir medeniyet kendi atalarını veya alternatif gerçeklikleri simüle eden milyarlarca farklı sanal evren yaratacaktır ve bu kaçınılmazdır. Sonuçta dizginlenemez bir tanrılaşma arzumuz var, değil mi?
Olasılık hesaplarına göre milyarlarca simüle edilmiş evrenin karşısında sadece tek bir gerçek fiziksel evrenin, yani temel gerçeklik dediğimiz alemin varlığı var. Yani bu devasa istatistiksel eşitsizlik göz önüne alındığında matematiksel olarak şu an içinde bulunduğumuz gerçekliğin o milyarlarca simülasyondan biri olma ihtimali temel asıl gerçeklik olma ihtimalinden çok daha yüksek. Bugün laboratuvarlarda koşan, temizlenen ve sanal şekerlerle beslenen o dijital meyve sineğinin durumu bu teorinin mikroskobik ölçekteki yaşayan bir kanıtı. O sinek etrafındaki sanal muz kokusunun sadece bir veri girişi olduğunu, bedeninin sanal bir poligon yığını olduğunu ve tüm varoluşunun bir grup araştırmacının dizüstü bilgisayarında gerçekleştiğini algılayabilecek bir bilince sahip değil. Onun dünyası, programların ona çizdiği duygusal sınırlarla belirlenmiştir. Yani Descartes'in dile getirdiği sahte gerçekliği yaratan kötü niyetli cin rolünü o sinek için şu an bilim insanları oynamakta. Teknolojimiz geliştikçe bu teoriyi daha da sorgulamamızın sebepleri ise temelde şuna dayanıyor. Bizim bile bu kısıtlı halimizde yapabildiğimiz bu olayları ya bizden binlerce kat güçlü, daha gelişmiş bir güç bizim için şu an yapıyorsa, kişi kendinden bilir işi diye boşa dememişler. Bu düşünce de beyhude değil. Evrenin yapısından makro ölçekte bakıldığında bazı sıra dışı şeyler artık gözümüze çarpar oldu. Misal, kozmolojide ince ayar problemi olarak bilinen bir durum mevcut. Buna göre yerçekimi yasaları, atom altı kuvvetleri ve evrenin genişleme hızı sanki tam olarak yaşamı destekleyecek şekilde mucizevi bir hassasiyetle ayarlanmış gibi gözükür. Tıpkı bir bilgisayar programcısının sanal bir ortamın düzgün çalışması için kodları kusursuz bir şekilde yazması gibi. Sadece bu da değil. Fizik yasaları da sanki bilinçli bir sistemin tasarımıymış gibi görünür. Mesela nasıl ki bir bilgisayar görüntüsündeki en ufak ölçülebilir görüntü bir piksel ise, evrenin temelinde yatan ve kuantum seviyesinde gözlemlenen buna benzer bir yapı mevcut. Planck uzunluğu. Bu uzunluk bizim gerçeklik çözünürlüğümüzün en ufak birimidir ve adeta devasa bir dijital simülasyonun çözünürlük limitlerini andırmaktadır. İşte tüm bu olasılıklardan sonra şimdi biz de kendimize şunu sormalıyız. Diyelim ki içinde bulunduğumuz evren adı aritmatik, lojistik, lokal, algoritmik hologram denilen devasa bir kuantum bilgisayarın simülasyonundan ibaretse ve tüm anılar, duygular, acılar sadece programlanmış kodlardan oluşuyorsa bu yaşamı anlamsız kılar mı? Felsefe bu soruya hayır cevabını verir. Çünkü gerçeklik ne olursa olsun acı çeken, sevinen, anlam arayan ve şüphe eden o öznenin içsel deneyimi kendi içinde mutlaktır. Zerdüşt inancından tasavvufa, Hermetizmden Pamsişizme kadar uzanan kadim öğretilerin hepsi varoluşun kaynağıyla bütünleşmeyi hedefler ve kaynağın ne olduğunu sorgulamazlar. Çünkü bunun anlaşılamayacak derinlikte bir kavram olduğunu bilirler. Zaten bu yüzden dinler yozlaşıp basitleştikçe bu kavramı sürekli olarak insani özellikleri olan ve neredeyse fiziksel nitelikleri olan bir kavram gibi gösterme eğiliminde olmuşlardır. Her şey bir kenara bırakılıp en temel noktaya dönüldüğünde, bana göre bilim insanlarının haritalandırdığı o 140 bin nöronluk sinek beyni aslında insanlığa tutulmuş devasa bir ayna gibi. İnsanlık kendi bilincini bilgisayarlara yükleyerek ölümsüzlüğü bulmayı arzularken aslında her zaman yaptığı ve arzu ettiği gibi tanrıcılık rolüne soyunmakta ve asırlardır süregelen homunculus efsanesini çipler üzerinde diriltmekte. Ve bu konularda attığımız her adımdan sonra artık karşımıza ister istemez şu korkutucu soru çıkmakta. Bunu biz bile yapabiliyorsak ya birileri de bize bunu çoktan yaptıysa? Ben şahsen simülasyon teorisini son derece ilginç bulsam da henüz inanmıyorum. Çünkü yaratılış ile simülasyon arasında bir fark göremiyorum. Şahsım adına her şeyi yaratan bir güce inanan biriyim. Ama bunu dinlerin kısıtlı ve insani yaklaşımına sığdırmıyorum. En çatıda kavrayamadığımız bir gücün enerjiyi maddeleştirip bu evreni var ettiği hem bilimsel olarak hem de felsefi olarak son derece tutarlı ve güçlü bir iddia. İster bu yaratılışa bir simülasyon denilsin, ister varoluş denilsin. Orası benim için önemsiz. Çünkü nihayetinde en tepe noktada mutlak bir gücün bu işi başlatmış olması lazım. Zaten işe salt dinsel bakarsanız neredeyse tüm dinler üstüne bastıra bastıra bu hayat esas olanın bir yansıması deyip duruyorlar. Buna sakın aldanmayın, bu sahte deyip duruyorlar. Yani aslında bilimsel simülasyon teorisinin en çarpıcı yansımalarını Budizm'de filan bulursunuz. Bu gözle tekrar bir inceleyin derim, çok şaşırtıcı olacaktır. İşe bilimsel bakarsanız da bu yaratılış sonsuz bir enerjisel alemin, yani son zamanlarda kuantum alan olarak bilinen gücün
bir bilinçsel tetikleme ile maddeleşmesi sonucu tezahür eden bir yapısı. Aslında hepsi bana aynı şey diyorlarmış gibi geliyor. Bir güç bir şekilde bu sistemi kurdu ve biz bu sistemin kendi kendisini anlamaya çalışmasının birer parçalarıyız. Çünkü bizzat sistemin kendisi de biziz. Sadece burada bizim de bir alt sistem kurma çabamız göze çarpıyor. Tıpkı küçük sineği sahte bir sanallığa hapsetmemiz gibi. Ben gerçeklik katmanlarını her zaman bir tutsaklık olarak görmüşümdür. Buna içinde bulunduğumuz 3 boyutlu evrende dahil. Bana göre amaç günün birinde en üst seviyeye, çatı kaynağa ulaşmaksa ben dijital bir alt katmanı yaratmayı doğru bulmuyorum. Çünkü bunun insan için nasıl kullanılacağını ne şekilde görüyorum. O milyarlarca dolarlık tarihin en büyük buluşlarından birisi olan insan beyninin dijital aktarımı önce oyunlarda ve pornolarda daha basit arayüzleriyle kullanılmaya başlanacak. Sonrasında ikiye ayrılıp zihnin robotik humanoid ölümsüz bedenlere aktarılması ve tamamen dijital sanal evrenlere aktarılması ile devam edecek. İşte esas kırılım da burada olacak. Milyarlarca insan gönüllü olarak o cennet gibi dizayn edilmiş, sonsuz potansiyellere sahip sanal evrenlerde yaşamaya başlayacak. Ve artık orası onların gerçekliği olacak. Tamamen dijital varlıklara dönüşecekler. Evet, düşünecekler ve bu sayede var olacaklar. Ama eğer bizim varoluş dediğimiz bu ana sistem bir ilerleme, kendini tanıma, yükselme sistemi ise, ki ruhani disiplinler bunu çok güzel anlatırlar, gerçeklerle yüzleşip ilerlemekten kaçan kişiler kendilerini tam tersi bir hayale hapsetmiş olacaklar. Ve gerçeklikten tamamen koptuklarının farkında bile olmadan kendilerince bir gerçeklikte yaşayacaklar. Bu bana altın kafese konmuş bir kuşun hikayesi gibi geliyor. Tabii ki doğrudur yanlıştır bir şey diyemem, bu benim şahsi fikrim. Ama insanın özünü ne yazık ki hepimiz biliyoruz. Atom enerjisi bulunur, hemen silah yapılır. İyi bir teknoloji bulunur, sırf para için üstü kapatılır. Sizce zihninizi ve gerçekliğinizi bu adamların eline verince ne olacak? Matrix filmindeki gibi sahte olduğunu bile bile o kurgusal dijital dünyada sırf konforlu olduğu için yaşamak mı daha iyi? Yoksa gerçeğin ta kendisiyle ne kadar zorlu ve acı olursa olsun iyisiyle kötüsüyle yüzleşmek mi daha iyi? Şahsen bana çok heyecan verici bir teknoloji gibi gelse de ben bunun ilerlemesini açıkçası istemiyorum. Çünkü bu net şekilde kötüye kullanıldığında insanların zihinlerinin hapsedildiği, hayvanlar üzerinde korkunç deneylerin yapıldığı bir teknolojiye dönüşecek. Ve illaki kötü amaçla da kullanılacaktır. Ve bir canlıyı farkında olmadan sanal bir sonsuzluğa hapsetmekten daha dehşet verici bir şey ben düşünemiyorum. Bu cidden derin bir konu. Ve küçük bir sinek bizim bunu artık ciddi düşünmemizin vaktinin geldiğini gösteriyor. Lütfen siz de yorumlarda fikirlerinizi yazın. Siz bu ilerleyişi nasıl görüyorsunuz? Potansiyel olarak harika mı yoksa korkunç mu? Dijital bir gerçeklikte yaşamak mı daha iyi yoksa gerçek evreni araştırmak mı? Hatta onun da varsa, ki fiziğe göre var, üst boyutlarına ulaşmaya çalışmak mı daha iyi? Gerçekten ilginç bir çağa girdik ve artık dönüşü yok. AI'lar, robotlar, dijital alemler önümüzdeki 50 yıl hepimizin hayatını kökten değiştirecek. Umalım da insan bu değişim karşısında özünü korumayı başarabilsin. Bu konuyu seviyorsanız Matrix filmini, Pantheon animesini ve Uzay Yolu Yeni Nesil dizisinin Ship in a Bottle bölümünü izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki seferde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.